Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuh hana taram noksari ngasisu mayamgi ngaihak pothananabagdamak Manipuri da translation tawraba wari masa amakhaktang puduna laksari wari masa sigi maming Tangoi on kraba wari masa sigi aiba Munshi Premchand wari masa se ngaihaktang taminarasi Banarasta Bira kauba khungang ama lai mafam aduda lukhrabi hanubi ama lai masa masu kana laite mamingna bunagi kawi magi ne haiba lamachet ama fauba laite magi hingnana bagi pambai haibabu sumnatagi hawai marumarang ngopam adutani khulgi mi ayamba sara amadi hawai angauba amadi gehu angauba na sara nongkhanai maramasina bunagi gi leirang ado nongmata lepte pothadi Mina krik krik ina duna lay masu hawai angauba khara saraga lairang mayagi kasinamada ahing leli ayuk nganta amuk hugatuna magi lairanggi damagta una akang bakhulli namit yung mamatong dagidi magi lairang ado may hugat pa hawi punima namittadi marumarang karimata ngaude adubu khulgi zamandar pandit uday banu pandigi damagtadi hawai gehu ngawi numitumadi masara helaga tumba soidre zamindar gi khulda lairurabanina magi thabak suhaningba mawongda suhanba haibuse masana tare mase aranbu wafam ni haiba yade aranba haibabu khusumal matpagi wafam adudani sananaba pirabadi karigi khusumal pirugadage haibasini Laubana sallaba singbu numit chuppa ama lau khoiruraga numidang wairamda karimata pijadana usukta punsilamba karisu kaide mase magi tawpham thokpa thabak ni haina khalli panditsu karisu kaide man khalli base sara ama ani henbana bunagi yado sigada wanate karigumba sikiba tarbasu atopa hawai ngaubi ama maraina laksani sini zamindar adugi thaujalna bunagi na khul aduda laiba phangjari asini Sankranti gi kumai lakle ngasigi numit asida anauba mahi marongdagi semba satu sana ngauraga takhaiba yamdagi matum taraga saba sanai amadi mahi marong marumarang pinai yum singda sak thongnade bunagi gi lairang sungasidi sunglep lepte magi lairang mamangda mi mayam ama pareng lengduna lairi Sor honba phawbagi matam phangdre athuba pamba mayam aduda ma khoi saunari tanja sida zamindar sahib ki sangai dagi marumarang na pik thanna yauraba thumok ani yaurakle loinana yathang tautherai haujingmak ngaugadabani thumok ani ado ubada bunagi ado ngaihak tumina lai haujik numit lungle numidang wairam phawbada asuk yamba hawai ge hungaubadi kadaidagi ngamgani matam khara yamna phanglamlabadi hawai maru kharadang oirabasu saba phanglamgadabani zomgi dut kumba ani tharaklaga tawriba sibu karino ne numidang phawba lairang se senaduna leiba tabani mana yamna ningba kaina thumok ani aduda yenglaki matam aduda samprasi aduna hauna law khongladuna haira tintharanu Madugi poldi nang khangidana bunagina sida phamlaga ngaiduna lairo ngauba loiraga pukhro marak asida mi atopagi ngaurabadi khut ase hekak sau samprasina aikoi phamba sangde adubu numit tadringaidadi loigadawani samprasi adudi haibi aba hairamlaga chatkre bunagi su hawai ngauri adubu hawai mon amang ngauba haibase araiba thabak natte hawai ngauba nattana marak marakta una akangbado lairangda yangsin batabani haina numidang wairam oisilakle thabakti tangkhai sandri zamandar gi mi singado laklani haina kibasu faudi hek lakbaga saibaga thangbaga tawrani thabak yangsilli miyengdi lambiromda thamli aduga laingoi ado kambida haijilli Laingoi adusu ingtharakle ngaudabasu yade tawphamsu khangdre mana khalli kadaidagi dasanune sibo mana aibu thakpibasu nate aigi awaba ubinanaba kanasu laite
isagi humang maltana sajabani adubu magi lam machet khara sida aina tanglubana ikokta tongbaga chap manana nairibani magi lam asibu mamal kaya piba jatno ne asigumba lamlen kaya lairi mafam asida sana thokpadi natena adubu aingonda asum ki haliba sibu karigino karino amatang hek soibada lairang ase thugaige hekta hai aingonda awaba asuk yamna piriba sibu karigino asumna awaba warubu wakal khanduna lairingaida samprasi ani ado amuk lakle ayakpa khonjel da haira i hawai ngaurabro bunagi na akiba amatta laitana haira i ngauriba se udro samprasina bunagi gi hingnana bagi pambai laitre numit chuppa amasida sikhaktang ngaubro nangna tawriba se matam manghaliba natro pumhing hingli karam haina satu semgani akhoi di pumang manglene ngasidi jamandar na nangbu soidana lakna batare do numitugi ahingda magi lairang ado thugaira re loina na lukhrabi ado tangjafam laitabi haibado oire bunagi gi hingnana bagi pambai amata laitre khulgi mi singsu magi lairang ado thugai khibadagi asauwa awaba ma mayokna re imung kaya ama chara namata chanare miyamna zamindar gi manakta satuna bunagi gi lairang ado amuk hanna sanana ba haijarure adubu thawa sabidre zamindar ado magi napal adudagi kumthaba ngamdre hanubi dubu nungsiba kharana magi thangnabagi khulda lairuna ba hai adubu punsigi sangkhraba sahi yangkai helaklaba khullasibu hek thadokpa haibase karamna oithokani khullasigi upal wapal unawana khudingda magi nungsibado lupkhrabani atopa khulda nungaina leibabudi khulasida wana lenmana hena nungaijai ayukki matamni zamandar udoibhana magi samprasi ama ani loina raduna khazna khomba chatli ma mi thajade loipot karakpa amadi khazna khombada ma mi thadokte asum chatpada hanubigi lairang laifam lomda hek yengsilubada masado sauningbana mai haure lairang ado amuk semgatli hanubi duna yamna thuna laibak thongat pa honari madi ahingda loihona naba honabani adubu nongalakpana handokre mana mado zamindar gi mayokta thabak tawbani haina khande mana mabu aduk kuina sauni haibase ma khallude matik magul lairaba nupa amana magumba tolabi lukhrabi amada aduk tathigani haibase ma khallude adubu laibak saubi nangna khalluribado arembada tare khangaudana udoibhana ngangladuna hairai kanagi athang saribano bunagi na khangpek khangna mai laithorappada magi hek mamangda zamindar ado leptuna lairamle zamindar na amuk kanagi ayaba yaurga saribano bunagi na kina khumla i mi mayamna saw haibaduda sajaribani udoibhana ai hojik thugaige adudi asi hairaduna mana lairang aduda khongpakna kauri leipak apetpado loina ningkhairi mana phaklang aduda makhongna amuktang kauri matam aduda hanubi aduna magi mamangda sangsilakpadagi hanubi dugi makhwangda chap chana pale mana sauna hairai mahapapi oiriba ibungo nahangna mioibabu kidrabasu taibang semba mapubudi kiba fai aibo sumna mang takhallaga nahaki kari oijaba phangbage khujin mamai mukpak lam asidagi karibu phangadage nahaki yai fananabagi damakta haijari lairaba tola taraba singbu tuhatpiganu aibu sawanbiganu udoibhana haujik mafam asida lairang hauba yararoi bunagina lairang haudrabadi aidi kari saduna hingani udoibhana nangi sananabagi thika ailaude bunagina thabakti nangi tauri aduga sananabagi damakta kadaida amuk saluni khulasida lairabadi khulasigi damakta nomba tabani lairang saraba matungda nakhoigi damak nomba tabani khulasida laibagi damak nakhoigi damak subadi kadaidagi yagani udoibhana adu oirabadi thunamak mafam ase thadokuna chatkro bunagina karigi chatkadoriba sahi tarani thoi lau urabadi laupu adum oi aidi khangpok sangasida laina hanubi oiraklabani aigi iku inem amadi makoigi mapa mapu su mafam asida laiki
ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯖꯃꯦꯟꯗꯥꯔ ꯎꯗꯣꯏꯚꯥꯟꯅ ꯋꯥꯍ ꯑꯥꯏꯟꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯍꯟꯕꯁꯨ ꯌꯥꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯅꯗꯤ ꯇꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯆꯝꯄ꯭ꯔꯥꯁꯤꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯅꯥ ꯑꯀꯪꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯎ, ꯂꯩꯔꯪ ꯍꯧꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯒꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯅꯥ ꯊꯥꯕꯒꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯉꯪꯅ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯉꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯃꯛꯇ ꯁꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯤꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯕꯨꯅꯥꯒꯤꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯪ ꯃꯅꯥꯛꯇꯨꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯥ ꯃꯩꯅꯨꯡꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤꯗꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯪꯂꯕ ꯈꯨꯏꯔꯕ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯎꯠ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ, ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯀꯥ ꯂꯥꯝꯅ ꯆꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯄꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅꯗꯅ ꯂꯧꯃꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯈꯥꯡꯄꯣꯛ ꯂꯩꯔꯤ, ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯣꯠꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯐꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯊꯧ ꯍꯥꯞꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯖꯃꯦꯟꯗꯥꯔ ꯎꯗꯣꯏꯚꯥꯟꯒꯤ ꯐꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯋꯥꯏ ꯃꯔꯨ ꯃꯔꯥꯡ ꯄꯩꯐꯝ ꯀꯩ ꯂꯩ꯫ ꯃꯗꯣ ꯀꯟꯅꯅꯅꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯨꯜ ꯄꯨꯝꯕꯗꯣ ꯄꯨꯝꯂꯥꯡ ꯂꯥꯡꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯔꯨꯕꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯥꯎꯒꯤ ꯃꯊꯧ ꯍꯥꯞꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯖꯃꯦꯟꯗꯥꯔꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯔꯤꯅ ꯋꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯪꯒꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯕꯨꯅꯥꯒꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯅ ꯊꯜꯂꯕ ꯇꯦꯡꯊꯥꯈꯣꯜꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯍꯤꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯕ ꯂꯩꯃꯄꯣꯛꯄꯝ ꯕꯦꯗꯥꯟꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫